첫 미팅이 마지막 미팅. 강민숙 시, 오충 낭송. 고무신에 늘 교련복이나 입고 다니는 후줄근한 대학생을 눈여겨보는 이 여학생은 없었다. 거기다 팔까지 엉거주춤 굽어 있으니 내가 나를 보아도 태양 내에서 꼴불견이 아니었을까. 성남에다 변호사 사무실을 개업하고 나니 나를 보는 눈이 달라졌다. 장래가 촉망되는 청년이라고 수군거리기 시작했다. 첫 미팅 자리. 피아노를 전공했다는 그녀를 앞에 두고 소년공 시절을 거쳐 검정고시 출신의 가난한 집안 이야기까지 몽땅 다 털어놓고 말았다. 세상 물정 모르고 티 없이 자라온 그녀 앞에 눈치도 없이. My first meeting was my last one. Always rubber shoes, a worn-out soldier uniform. No girl ever spared me a second glance. Never. More was with my bent arm. Already I could see I was hardly a sight was noticing. But when I opened my law office in Seongnam, their saying of me changed. A promising young man, they whispered so. At my first meeting, sitting across from me, a pianist, poised, beautiful, and graceful. I told her everything. My boy factory years, my equivalence exam without any schooling, even the poverty, he just carved deep into my home and my name. I told her everything with no second thought, with no hesitation, with no caution. Before already, untouched by any hardship, I laid my story bare, without knowing what that might mean, naively about the ways of the world. ใส่เกือบยางนุ่งสุดนักเรียนที่สุดโทรมตลอดบ่มีนักศึกษาหญิงคนใดเบิ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ซอมซอคนนี้เลยยิ่งไปกว่านั้นแขนของข้อยก็ยังคดงอแงะถึงว่าแม้นแต่ข้อยเบิ่งตัวข้อยเองก็ยังรู้สึกว่าข้อยคงเป็นสภาพที่บ่น่าเบิ่งในมหาวิทยาลัยเมื่อข้อยเปิดสำนักงานทนายความอยู่Seongnamสายตาคนที่เบิ่งข้อยก็เปลี่ยนไปพวกเขาเริ่มกระซุบกระซิบว่าข้อยเป็นชายหนุ่มที่มีอนาคตสดใสในการพบปะข้างทำอิฐต่อหน้าลาวผู้ที่เรียนเปียโนข้อยได้เล่าทุกอย่างตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยการเฮ็ดเวียกในโรงงานจนฮอดการสอบเสียงเทียบเท่าและเรื่องครอบครัวที่ทุกข์ยากข้อยได้เผยทุกอย่างออกไปโดยบ่คิดหยังเลยต่อหน้าลาวผู้ที่เติบใหญ่มาอย่างบริสุทธิ์และบ่ฮู้เรื่องโลกภายนอก To my next turn, I would like to relate to President Choi Chong-pyo of the Marshall newspapers.